Horasma dihita salutna. Selamat hari Minggu. Alana yang masuk ma aka parhala dota lau patabison situane baru jongjong mahita di Hudulata. Masuk ma aka parhala dota tu bagas jorni tu hata. Dihita ruas boy ma muse mudul muse di Parudulata. Mau lihat ya? Shalom. Horas. Dihamu selalu na hinolongan itu ata Yesus Kristus. Padita do sude paralado ni huriata AKBP Bogor pasahaton. Selamat datang madihamu saluhudna ruas ni huria naromar minggu di huriata sadarion. Naing pukaota ma parminggota taparade maroha dot pikirata lau mamuji pasangapon debata di parsaurata sadarion. Mari demaita sian buku ede nomor 10 sada mamuka sian ayat sada saat roh di ayat tolu. Seluruh
Marhite goarne debata ama, dot goarne anak na Tuhan Yesus Kristus, dot goarni tondi perbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Songonodo hata ni Tuhan Jehovah, manang ise na mamelehon hamoleteon, ido na pasangapon au jalama bae dalan, aso patuduon tu ibana hatuao ni debata, haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan di bata, pargogo naso hatudosan jala para siroha. Upasere pami rohanami di julum, jala upangido hami tuho. Seleho nasi ni roham manggohi rohanami, jala sondangi rohanami, marhite-hite todim. Asalam hutik galon hami nasa dosanami, jala utangyok kami hatam nabadiai. Saipayan mahatam di bagasan rohanami, asamar parbue na dinggan hami. Upangido hami salut nai, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Tangyo kamu mapatik ni debata di bagasan minggu pasapuluh paton dung Trinitatis imasian pati parjolo saat rodi pati pasapuluh pati parjolo audo Jehovah debatam ninna debatata dang jadi marakupau bayanomu debatam
Pati paduaon. Dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu. Manang aha na di banua gijang. Dohot na di banua tongaon. Rodi na di bagasan ae na ditoru di tano. Yang go tunggabe si sobaon. Manang sioloan. Pati patuluhon. Dang jadi dohonon goarni debata. Yang go soture dalanna. Ayo na huhum na do sogot akan na marsineang di goarna. Pati popatton. Ingot amuma pabadiaw nari minggui. Dinono mari ma ulahamu nasa siulamu. Alayanggo ari papituhoni. Ari paradiana ni Jehovah debatam doi. Dang jadi ho mangula anggo dina sadari. Manang anakmu pe manang borum. Manang naposom lailahi. Manang naposom boru-boru. Rodi pinahanmu. Rodi isi ni huta ni halape. Namangebati hutam. Aidi na nomari do di toppa de bata, langit do tano do laut do nasa isina. Dungi maradian do ibana di ari papituhoni. Di baini do ubaina di pasu-pasu de bata Jehovah, ari paradianan nai jala di parbadiai. Pati palimahon. Ikon pasangapomu do natorasmu. Asa martua ho, jala leleng mangolu di tano nanileho ni Jehovah de batam diho. Pati paunapon. Unako mamunu. Pati papituhon. Unako mangalakuk. Pati pawaluhon. Unako manakko. Pati pasiaon. Unako olo makatidakon hatana sotutu. Maralohon dongan jolma. Pati pasapuluhon. Dang jadi haliangan nirham bagas ni donganmu. Dang jadi haliangan nirham dongan saripe ni donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Beha pandok ni debata taringot tupati nasapului. Odo, audo Jehovah debatam ninna debatatta. Pargogo naso hatu dosan jala parimas. Siluluhon dosa ni ama-ama tupi no parna, rodi sudut patuluhon, rodi sudut paupaton. Pinopar niakana sugoroa diau. Alai asido rohaku diakana maribu-ribu. Akana marholong ni roha diau. Naso mangalaosi patiki. Songondido saat patik di debata. Atong rak mangido gogo mahita. Lau mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata. Saya pergogoi mahami. Mangulahon no bar tu patik mi. Amin.
Tatopoti madosata tu adopan di bata pertangyang mahita. Ali Tuhan di bata amanami na di banua gijang. Hodo na patupaon hasisani dosa dihami halak na dangolon marhite-ite anak haholongan ni roham. Saya si maroham dihami akan na mangarsakon dosa nami. Saya sahabi matu bagasan rohanami hasisani dosa nami i. Lehon matuhami todim na badiyay. Asa unang ganggu rohanami di asi ni roham. Alay asa hot rohanami marha porsyaon. Lau manggotapon nasa dosa dot roha portibion. Asa upasatami diri nami tuho. Gabi pilihan na mangulu jalan na badiya marhiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima hata baga-baga taringot tu hasesani dosa. Roma hamung tuau asa mangolu to dimuna ninna Tuhan Jehovah. Tung surararado samuna songon abid bunga dadap. Botar do benokku songon ita. Nang per rara songon abid hasubba. Gabe songon hapas do museh. Hasangapon ma di debata na digijang. Tabigema hata ni di bata turpu di hari mingguan. Iman anenet sian buku Evangelium Matius. Matius bidu 10 walu. Mamuka sian ayat 15 saat roh di ayat 20. Tajahama marsikat soring. Alai molo mardosa dongan mi topot jala ajari ibana holan hamu padua. Molo ditangyoko dapat hodo ibana gabe donganmu muse. Alai ang uso ditangyoho arah hama dongamu sada manang dua. Asa hinatidapon ni dua manang hala nasahata. Alai molo so ditangihon nang nasida pabua matu na sahuriai. Molo so ditangihon nang huriai etong maibana songon parbegu jala si jalobeo. Situtudo na udokot tuhamu nasanani muna ditanokon ot may taribot inang diban wabijang jala nasana pinalua muna ditanakon sa may malua nang diban wabijang.
Akup nii hudokma dihamu. Molomar dos ni roha manang dua siak kamu di tanoon tumang yakon manang hata dia pe. Jalo muna doi sian damang na di banua gijangi. Ayam dua manang tolu pe madenting di warku saya dengan aku nasi. Ido sahatna martua doakan na tumangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amen. Tabegema ede puji-pujian sian sektor peniel.
Sungguhan maulong di roa, di rumah Tuhan kai. Las maromang bigotilo, jalan mamalos misi. Nungkarane asasnamo, disurgui, disurgui. Unang adong nagsado, nasumbatang kasih. Mulot tayo dumata, nasa'y marukil ako. Unang pasok ko sa suso, pagkakalupin ako. Nung araling asunamo, disurgui, disurgui. Unang adong nagkusado, nasa pudyang pag-isip. Tahatidak ko mahapor siyaw tay, songo na hinatidak ko ni dongata sapor siyaw, di sadok portibion, rap mahita madok. Au borsea, di debata Jehovah, ido ama, pargogo naso hatudusan, nato mo palangit dohot tanoon. Au borsea, di Jesus Kristus, anak ni di debata Jehovah, nasa sadai, imana tinugon si Maria, nagabi-gabi siya tondi perbadia andorang so habubuhan. Ido tuata na tumaon na bernit di pangumuhuman ng silatus na mate tarpadyo lubiana diaw pinorsilang na tuat tuban utoro di tanom na mungulo di atay patuluhon na manay ti surgo lao hudul ti siyamu ni debata Jehovah amanay pargogo naso atudusani di simay bana kamalasugo tu tanoon mangumi halak na mangulo do na mate au borsea itondi perbadia jaladong sada huria na badia huria atau panyala Kristen akan na badia do dia sian dosa do dia tai na mando mula mangulo dosa daging ngalak nang mate do dia nguluan na sura-sura amin. Tapi gema ede puji-pujian sian kur ama.
Horas marita saluhuna. Uriane tuhatana hinakaulongan basan kuarni tuhata Jesus Kristus tabi gimatikting di Minggu Saderion di HKBP Bogor ima Minggu 10 September 2020. Tikting namaragam na parjolo guarni Minggu ta Saderion ima Minggu pasaplimahon dung Trinitatis. Topi Minggu di halomohon Jehovah do hamumulak ni parjahat. Napaduahon pentahbisan sintua. Pada hari ini Minggu 10 September 2023 di ibadah pukul 10 WIB gereja kita akan melaksanakan acara pentahbisan sintua kepada 4 orang sintua, yaitu 2 orang calon sintua laki-laki, 2 orang calon sintua perempuan yang telah learning selama 2 tahun. Acara tersebut akan dilaksanakan setelah selesai persembahan setelah khotbah. Na patuluhon dak danak nasorang. Na di hari Senin 4 September 2020 di basa-basa hutuata dosara dak danak bawa anak pertama ima di keluarga Niamata Eriko Nababan inata ningsi Boris Regar alamat sektor Sion alai di bagasan par sahitondo dak danaki alani tatangnya koma anggia tumibu malum dak danaki ibur magodang bahin las ni roha di keluarga jala hasangapon di debata na paupaton tikting naung marbagas a nunga majalo pasu-pasu pardongan saripeon ima Lewis Juli Weri Siahaan, anak Niamata Dirsan Leonar Siahaan Nahinan, tubuh inata rohani boru tapubolon, ruas ni HKBP Bogor sektor Hermon, dot orwana Sari Dewi boru Sianipar, boru Niamata Aris Sianipar, tubuh inata Nurlina boru Papahan, ruas ni HKBP Sipinggol-Pinggol. Pemasukan di Patupa na di hari Sabtu tanggal 20 Juli 2020 di HKBP Sipinggol-Pinggol. B. Nungga Manjalo Pasu-Pasu Pardongan Saripion ima Fiki Junaidi Maruella anak Niamata Pendeta Rudolf Maruella tubuh di inata Elizabeth Latu Serimala ruas ni GPB Zebaut dohot orana Rina Yantimun boru siagian, boru Niamata Togar Marnanti siagian, tubuh ni inata Bonur boru Sitorus, ruas ni HKBP Bogor sektor Peniel. Pamasukan di Patupa di hari Sabtu tanggal 26 Agustus 2020 di GPB Zebaut. Na palimahon keluarga baru. Mamuka Sadarion Minggu 10 September 2020. Tajalo dogabe keluarga baru HKBP Bogor, ima keluarga Lewis Juli Weri Siahaan, Natai Sari Dewi Buru Sianipar, alamat sektor Hermon. Manjalo pasu-pasu pardonga saripon tanggal 20 Juli 2020 di HKBP Sipinggol-Pinggol. Nasida hari Minggu di pukul 14. Selamat datang ma di HKBP Bogor. Anggiat manasida gabe ruas naringgas mar Minggu dohot mar huria. Namangihud ruas Nataba. Mamuka Minggu Sadarion tanggal 10 September 2020. Tajalodo gabe ruas ni HKBP Bogor ima A. Keluarga Ronald Hasitongan Huta Barat Erna Teti Burusinaga. Do sahala yana konasida narusian HKBP Jetun Resort Jetun Tanjung Gustan Medan. Alamat sektor Horeb. Nasida Marminggu di pukul 10 WIB, pinangido matu warga asal jongjong di Hudulana. Molete Hudul Mahamu. B. Keluarga Niko Fernando Parulian Siletonga, inate Clara Natania Borusi Matupang, do sala yana konasida, narosian HKBP Serpong, Resort Serpong, alamat sektor Piniel. Nasida Marminggu di pukul 10, WIB, pinangido matu keluarga asa jonjong di Hudulana.
Mauleate Hudul Mahamu. C. Keluarga Halasan Huta Barat, Yanti Nurkia Borusilalahi, do salah Yanak Konasida Narusian Hak Gereja Persekutuan Kristen Okumene Tanjung Gading, alamat Sektor Peniel, Nasida Mari Minggu di pukul 7 WIB. D. Keluarga Robert Horaliman Sinaga, Sondang Okto Devianti Borusitanggang, do salah Yanak Konasida Narusian GKPS Cililitan, Resort Cililitan Distrik Pitu Jakarta, alamat Sektor Sion Nasida Mariminggu di pukul 7 WIB. Uria Pasaton selamat datang di HKBP Bogor, anggiat Nasida Gabi Ruas Naringgas Mariminggu Dohor Marhuria. Napa pituhon manjakkon Gabi Ruas Nagok, Saderion Minggu 10 September 2020 pukul sia 30 WIB. Maringanan di konsistori di Patu Pahuriata do Panjakkonon Gabi Ruas Nagok Dung Mandohoti Perguruan na Sailaon Imam Urut Francisca Boru Panggabean, alamat Sektor Sion. Napaweluhon wisata rohani Punguan Korama, mulai hari Jumat 1 hari Minggu tanggal 15 saat roh di tanggal 17 September 2020, Punguan Korama akan mengadakan wisata rohani yang dipimpin oleh Bapak Pendeta Anwar P. Nababan MTH. Dan pada hari Minggu 17 September 2023, Punguan Korama akan beribadah di HKBP Kartanegara Semarang, sekaligus menyanyikan lagu puji-pujian di ibadah tersebut. Mari kita doakan supaya wisata rohani tersebut berjalan dengan baik atas perlindungan Tuhan Yesus. Seksi Parupuan, pada hari Minggu 17 September 2023, pukul 8.30 hingga 13 WIB, Seksi Perempuan akan mengadakan bazar untuk keperluan pesta Parupolobon. Pembelian secara PO sudah dapat dipesan melalui Seksi Perempuan, yaitu mulai hari Rabu tanggal 6 September 2023, dan PO akan ditutup pada hari Jumat 15 September 2023 pukul 19 WIB. Untuk itu diharapkan kepada semua warga jemaat agar mendukung kegiatan tersebut. Demikianlah diberitahukan kepada kita semua. Yang berikutnya, Dewan Marturia, Seksi Sending. Sesuai dengan program Seksi Sending, maka pada hari Sabtu tanggal 23 September 2023 pukul 16 WIB, Seksi Sending akan mengadakan ibadah bersama dengan anak mahasiswa Kristen perantau yang ada di Kota Bogor, bertempat di gereja. Yang menjadi pembicara yaitu Riza Aitiando Pasaribu SPI MSI. Amplop kantong keempat untuk mendukung program diakoni sosial. Pada hari ini Minggu 10 September 2023, kita akan mengumpulkan persembahan dalam amplop kantong keempat seperti biasanya dalam rangka mendukung program diakoni sosial, dan kita akan memberikannya ke depan altar. Yang berikutnya, Panitia Pesta Parolopolopon ulang tahun ke-91 dan Pesta Gotilon HKBP Bogor tahun 2023. Melalui warta jemaat ini diberitahukan kepada seluruh warga jemaat bahwa pada hari Minggu tanggal 17 September 2023 di semua ibadah setelah warta jemaat, Panitia Pesta Parolopolopon ulang tahun ke-91 dan Pesta Gotilon HKBP Bogor tahun 2023 akan mengadakan sosialisasi tentang pelaksanaan pesta tersebut. Kiranya Tuhan Yesus memberkati gerejanya. Pertanyaan sektor. Hari Rabu 10 September 2020. Sektor Ebenezer dibagas ni keluarga M. Silitonga Boru Simanjuntak. Sektor Kapernaum dibagas ni keluarga Sintua AHB Simanjuntak Boru Siahaan. Sektor Galilea dibagas ni keluarga Nyonya Pangaribuan Boru Panjaitan. Sektor Nazaret dibagas ni keluarga J. Sinaga Boru Sida Butar. Di hari Kamis tanggal 14 September 2020, Sektor Filipi dibagas ni keluarga P. Panjaitan Boru Sinaga. Sektor Roma dibagas ni keluarga T. Hutahayan Boru Sianipar.
Sektor Piniel dibagas ni keluarga S. Manurung boru si Manukalit. Sektor Kana dibagas ni keluarga J. Sihaan boru Panggabean. Na parpudi parhepengon. Saldo di tanggal 1 September 2020 godangna 300 juta 337.557 rupiah. Saldo pertanggal 1 September 2020 ruas mangrupi ruas godangna 61 juta 482.000. Pemasukan godangna 81 juta 202.400 rupiah. Pengeluaran godangna 67 juta 846.724 rupiah. Saldo pertanggal 8 September 2020 godangna 384 juta 155.233 rupiah. Songonima tikting na boyhu jaha kamisian jolon nasohu jaha kami boy mata jaha di warta jemaat nong dibagi hon tu kita genup. Mulai tadi mari di kita saluna horas. Tabegi mai de puji-pujian sian kor seksi perempuan.
Dameni debatan na sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiramu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Di hamuna ruas ni huria na hinaholongan ni Tuhata Tuhan Yesus Kristus. Hatani debatan agabe barita nauli di mingguta sadarion minggu pasapulu opaton dung Trinitatis. Dienet sian buku ni panurirang Hesekiel bindu 30 mamuk kamay sanaya pitu sah rode 10 sada takasma payuti hutamu asa hujahahut tuhita songonomma didok disi iaho ale anak ni jolma nungahu pabak kito bahen perjaga di pinopar ni Israel. Ia dong hata nanggosada di begeho sian pamangaku ikon si pasi ngotonom mudoi tunasida sianau. Molo amat doktu halak parjahat ikom mate doho ali parjahat. Hapedang marbuah-buah ho palubba halak parjahati tu muddalhon dalan nainian. Mate donia parjahati di bagasan hajahatonna. Alai anggo mudarna siat tanganmu do tunggoku. Alai anggo di palubbaho do halak parjahati tumudal hodalan nainian asa mulak sianinian hape dangolo ibana mulak tumadikko dalan nai mate di bagasan hajahaton nama ibana alai anggo ho malua do hosam di bahekko. Di bahini ho ale anak ni jolma, dokma tu pinopar ni Israel. Ia hata-hatamuna songonoddo, molo naung manginona pangalaw sion nami, dohot dosa nami tuhami, pola tung madate hame binahen nii, beha mapabahen na mangulu do pehami, dokma tunasida. Songon sitong na manguluaw ninna Tuhan Jahuba tung na solomodo rohaku mida hamatean ni halak parjahati soikon mida hamumulak ni parjahati tu madikod dalan nainian asa mangulu ibana atong say mulak mahamu tu madikon dalam muna akka najahati. Buasa tung tagonan mate hamu ale pinopar ni Israel. Ido sahat na horas ma dihita saluh na salom. Di hamuruas ni huria na marlas di roha na marolop-olop di tikyon di pardalanan ni ngolutta songon halak Kriste kita sonari macai rikoddo tasukun diri tabe. Nilai-nilai apa yang selama ini mendominasi kehidupan kita. Tasukum madirita. Nilai-nilai apa yang selama ini mendominasi kehidupan kita. Kepalsuankah supaya kelihatan baik dan disenangi oleh banyak orang. Karena itu kita senang lempar batu sembunyi tangan. Atau nilai-nilai ketulusan, keberanian, dan kejujurankah yang meskipun ketika kita tulus, berani, dan jujur, kita menghadapi berbagai macam cobaan, dicela, diparoa-roa, dipahata-hata, dihina, dimusuhi, dan sebagainya. Macari kode yang makamang doh tamu akenang tasukut diri tabe sebab menurut pendeta Eka Dharma Putra almarhum bila Anda serius dengan keselamatan Anda di nebana maka Anda mesti serius dengan kekristenan Anda. Berarti serius dengan nilai-nilai kehidupan Anda. Kekristenan dan keselamatan kita tidak ditentukan oleh kapan dan oleh siapa kita dibaptis, melainkan oleh
bagaimana Anda memberlakukan kehendak Allah dan bagaimana Anda memperlakukan sesama Anda di dalam hidup Anda sehari-hari. Ninna Amata Pendeta Eka Dharma Putra almarhum. Kita harus serius di dalam kekristenan kita dan juga keselamatan kita. Alania kamang dota mua kainang macerikot salinai nakaningan kita menukun asa boy paubahon roha bertobat nunga dapot tikina nunga songgop harajau ni depata paubahamuma rohamuna jala haporsyai hamuma barita naulii. Nina Tuhan Yesus di Markus sada ayat 15. Nanang odolonon ni Tuhan Yesus di siima supaya kita berbalik arah. Jala ido lapatan ni pertobatan bertobat berarti berbalik arah 180 derajat. Sian ngolu nani rajaan ni kepalsuan, tu ngolu nani rajaan ni hasitongan. Sian ngolu nani rajaan ni hosom ni roha, late teal doh permusuh-musuhan. Tungolu nani rajaan ni holong ni roha doho pengampunan. Sian ngolu nani rajaan ni parbada-badaon. Tungolu nani rajaan ni hadameon. Sian ngolu nani rajaan ni dosa hajahaton. Tungolu na mangulahon lomo ni rohani debata. Tusido hita kamang dotamu akainang ditogihon turpukon supaya ada perubahan di dalam diri kita. Asa mangulu di bagasan lomo ni rohani debata. Amen. Hido hita. Jali hido benaro hita. Merpungu di permingguan sadarion. Lausido kamang do tamu kaneng naneng odol-odol di turpukon. Di jamita mingguta sadarion. Ima di halomoho jahu bado. Hamumulak ni parjahati. Tumadikot dalanna. Adong go manukko na ibo harus sikap mi debata tu parjahati. Tang makamang do tamu kainang. Ubal gado holong irohani debata. Sian hajahato do sian akadusyata. Amet to kamu juga go. Amen. Jauh lebih besar kasih dia. Holong ni rohanai. Jala dipabaki debatasi Hesekiel. Bahen perjaga di pinopar ni Israel. Ulau ni si Hesekiel ima. Langho paingoton. Langho mamicang, langho manogunogu, dohot manogihon bangsui. Asa mulak sian dalan hajahatoni, jala mereka kembali kepada kebenaran Tuhan. Ido ulaun, na pinasahat ni depata tu panurirang Hesekiel. Tujuanna ima asa unang lem mangararati be dosa hajahatoni. Jala ima kamang dotang makanang natabereng, pajuon. Persuruan ni depata tuaka panurirangna songonido nang pajuon dohot persuruan ni depata tuhuriana tuhita saunari asa unang mangararati akadusa hajahatoni alanima akamang dotamu kenang unang mitop persitutuon ni panurirangi laho mangula-ulau ni didengar atau tidak didengar. Ditangihon, manakso ditangihon. Sunggul-sunggul tu hita. Ese mebir do hita, mula tabo torong atte marsala. Mebir mamicang. Ubiara dona kita mida jolma asa mida debata. Hapikon kebalikan na do. Ikon ubiara do hita mida debata asa mida jolma. Mebir riba murukan non. Mabia riba tersinggungan non. Mabia riba sepak kulingi ban non. Mabia riba terkasa-kasaunan non. Dotakan asing ne. Jinwaeng ilio debatado tu hita. Todi hagogon supaya kita benar-benar di dalam keberanian di bagasan haporsiaon. Mamicang paingoton nasida. Jala unang dipahohom. Molo adong picak-picang ni debata tu sahalak na mangulahon na jahat. Iko pasingoton na dui. Asa unang mago ibana alay asa muba rohana. Mangeahi hanguluan. Jala ino sa sitong akamang dotamu kenang tujuan kita untuk menegor mamicang akan asalay. Bukan mempermalukan dia, tidak. Alay alani holong irohata.
asa mubarohana. Saya dong dojol modak saya dari bana mangulah dosa. Hape nung ngari bereng donganna. Isodo kita iko paingoton. Alari relmu harus kembali. Memang aisi horoa sakiton marulupo lupi bana molo dipicang jolma tangadongi. Ketika dia ditegur dak ya jolma marede marulupo lupto diki ainong dipicang dongaki, nggak ada itu, nggak ada. Ai torasing gubuhioni lo kan sana mekel. Pas aku hukum micak itu nang mahor, itu nak kebat itu aku itu rara kan satu si barbar lusung. Ai hutan de dopung budi hutan namu sema. Sehari-hari diteda. Ai turbeda bola gotong. Pas aku ipe ilahua ijoloni luluan. Makan di pe ilahua ijoloni luluan. Enggak boleh seperti itu. Adonggo ya grup nami. Sa estet di esteti. Adong madonganon. Ala di paingot do basudi mahita da mangaleon tupak tuak kadongata. Ala sibuk nama ibana atu dia abak sia donang. Ba tersinggung nyo na bangon. Ipela hoyo lo ni luluan haolan nama dok kosong ni do pe sei ena buhado bangun tapal holan ni dok tersinggung. Ternang buhahor wah molo di paingot. Nah songoni ma i masih hal kecil apalagi memang di zaman ni weakan hati-hati hamunah mar weak. Buru gabirara tuh si barbar lusung, berbeda di tangan, itu kan? Agian hati tak, pencet, kan? Pemei maju, ipemei mah hampir nunggu mangalop kan? Pemei mah, dia dah ni, pete jo, nahaon, ina kan? Robalus na, ibarat baru dipicit, baru rasiro hama mereng handphone ni, kan itu? Berarti, turun uptin, doh musero pamangan. Turun nak kan? Beriak tu handphone no sapi siga. Unang mania songoni narus ni AKBP Bogor. Unang mania songoni. Kalau kita mengingatkan, kita harus berani. Jadi itu ulah ni si Hesekiel di Turpukon, di jauh debatai bana. Alani makamang dotang makanak persoalan na memang dang murah-murah lahu mamicang sasahalaki na mangulaun hajaton. Dang murah-murah butuh keberanian. Alai di bagasan holong ni roha. Dang na asalao pat sobu tagas imatong mateho itu kan tueni mabe puasa tong ipaingu tiba natong mabe mateho kajujuk lebih songoni kita ini mengingatkan orang supaya puas perasaan kita tidak tapaingo dong atai karena itu adalah tugas dan tanggung jawab kita yang diberikan oleh Tuhan kepada kita. Songo si Hesekielon butuh keberanian di bagasan hapur siaon alanima di paingot jala di patogu debata rohani si Hesekiel di ayat walu amedok nibana molo au madok tu halak parjahat ikomate doho ale parjahat hape dang marbuah-buah ho palubah halak parjahati tumudal ho dalanenian. Mate donya parjahati di bagasan hajahatonna alai anggo mudarna siat tangan mudo tunggoku. Bedo dah, etorido langsung. Ipasip-sipo, pasip-sip ma. Ay boto hodong ammi. Berarti na soholong goroham tudong ammi. Jalaw may kun na datyo pakamang dah dotam wakenang molo tapaingo dong atay berarti kita masih mengasihi dia. Amin to kamu juga. Amin. Munang biarong madoko na luja angku diringku suta bani gajingku marlea au benon nih jangan memang marlea do halak na paingot todongan na marlea au do nakani ngada dakya di leo jol mahamulation na nyo mahamulation kubah ala naong dipicak koal nggak ada itu. Baik kamu contoh na mana ada ruas ni huria molo nahona RPP tajalo do hamulatio sia-sia donang ala hona RPP inna arongi enggak ada. Karena dia langsung melawan. Alelo songoni, awas mas do hurok ko ba molo tersinggung dong amolo ni paengok batua ni maklo songoni tonikul. Berarti kena apa yang kita katakan itu. Persoalan na ima tadok ko tapi cang ale dang diterge, dang tersinggung dang dianggu ya bahaya. Berarti nong mertugel lo dosei di ibana. Jadi mana kaningat di paingot si Hesekiel di paingot debata. Sakodo tunggu kumudar na ina kan. Unak pahohom, unak pasipsip.
Alai Mose laos dipatugu do rohani si Hesekiel jala rakma hitamat jaha ayat sia yak kamang do tamu kenang dari Bibel tay. Rakma do hitamat jaha ayat sia. Saya ada 20. Alai dangi jaha dangi buka murope Bibel munai ayat sia dah rapi tamat jaha. Saya ada 20. Alai anggo di palubahodo halak parjahati tumudal hodalanai mulak sianinian hape dangolo ibana mulak tumadikot dalanai mate di bagasan hajahaton nama ibana ala yang goho malua do hosam di baikko om mana patugur rohata sonari tapillik ma dia do tumagon tungguon di debatan no sakita ditekina ala saya tapahohom sonari enak-enak alihaduan marsikor tahilala atau balok matumago suguro hana mer kita dapit ting tapaingot tasungguli tatogihon tapicang asa mulak terserah dia didengar atau tidak didengar dapit ting nunga tapatuduhon holong ngirohan di debata omma kamang dota makenak tugasta naik ke siulahonota ada kemauan untuk menegor lausod donang pajawon ni depatatu kita si uto Yesus Kristus nang tuhuriana ipe kita doa kamang do tamu kainang dipake debata laho paingoton donga jolma na mangulahon hajahaton anggiat tungmu barohana jala huria ido nang dipake debata laho paingoton ruas ni huria na mangulahu dosa pangalausion na maralo tupati di debata jala di konfesi ni huriata HKBP macai tegas do di si sada tadda ni huria nasitong jarok tolu tadda huria nasitong na parjolo molopolin di hatahon di jamitahon hata ni debata na paduahon molo diulahon sakar na dua sakrameni ima padidion na badia doh ulah na badia na patoluhon molo diulahon doh denggan ruhut parmahanion doh pamicangon. Itu tegas itu digariskan di konfesi ni HKBP. Jemularong madoko kejam do HKBP bukan kejam. Nama ngulahon hatani Tuhan Yesus do hita. Bere kamu nakaningan na di Matius ida mulu merdosa dongam. Picang tapoton hamu padua. Nanang dohonon na disi. Unang iturpeila. Je yang go di Yesus nang marlaku hatanin na tunin na. Jotat do pejolma molo dibigi berita ake ninna songono sia dunang au mada ninnaon etuk sobinoto do manang buruahan ninnaon manang markahasin ninnaon ido kan ninna naula todo babua au matungka tubuni hatokan naula todo babua ninna egiamu bado si pareono pitor takup manakubi kan idia nang usema ido dah ninna romo sema na mabeginin non ipabuwa musihatan ninnay ake ninna jeholas 10 ninna tu ninna barang nabi noto be mulai sukut Tuhan Yesus ay sido sininnay mulai na Tuhan Yesus ruas ni dia doi ina musay makan sektor dia doi na Tuhan Yesus kita pera bingung kan jirang marlaku Tuhan Yesus dah ninna tu ninna molo di botohodo kami dapat ton ada keberanian kata yang kedua molo tangi hoko batu giot dongammu isi dongammu basi tua molo dangolo bapak buah mak tu huriai dia do representasi ni huria ba sermon ipa buah mak tu sermon perhalado idot tong aido hita dia KBP kan dak pola di pabuah maraput turia mabasi daong ipa buah mak sermon itu representasi ni bolang itangi hobe baru pe mardalan nakaningan ruhut parmahaniot doho pamicangon. Jadi memang kita ini sangat benar-benar hati-hati. Dang bui padita madokon hola dibegi ninna tu ninna atong ta RPP humma ninna. Dang bui padita madokon ate arong berita songono ban ninna. Jadi mulai hari Minggu tatik-tik ko enggak bisa itu. Molo songonido anu nangi bamuru sada-sada marua sodang arong bina tinggal urus dia ke BP. Jika mana doda ikon itangyak kodok. Ikon itangyak kod. Jangan asal-asal. Jadi sebenarnya KBP tidak kejam hanya untuk membuat ruas itu asa kembali ke rel
Jalai mana kaninga salinari asai botang ma kamang dotang ma kenang sada hatarida ni huria na mangulu hompartu konpesi ni huria KBP ima molo dengan di dalaton RPP. Jadi dang nalomo-lomo ni perhalado mabay ni daong. Jadi salah do pikiran na songoni daw. Itu bukan kemauan, tidak, bukan kemauan pendeta, bukan kemauan sintua. Alai nunga di garisoni di huriata HKBP. Ai huria nataratur do hita. Nataratur do hita. Adong angkeda mulu par mingguon, adong buket de mulu neng marede, adong bibil mabege hata di debata, baru adong dohma, adong konfesi lah mangalu ka ajaran-ajaran sesat, baru adong katekismus arupe, adong RPP nak kaningan. Jadi lengkap bo dokumen-dokumen di HKBP taring otusi. Adong peraturan, peraturan di HKBP. Bohado ruasi, bohado on, ada semua, lengkap semua. Itu kita kamang bukan mempersulit tetapi mempermudah. Aisyah ada nata parsita ima asa sudah kita masuk tu Banua Gijang. Amin to kamu juga gua amin. Dang boya tong asal-asal masuk tu Banua Gijang. Tidak bisa sembarangan. Bido dah ikon na mangulahon, na mangoloi hatani de batado. Jala ido di Gijang ni sudia kamang dota makenang holong ni rohani de batado itu hita di bagasa Yesus Kristus. Ingat tahu mau dok nakaningan sabalga ni dosata. Sabalga ni haja hatotta dotakana sing nei. Umbalga do holong ni rohani de bata. Ai ukap do rohana laho manalisei sude pangalau siotei. Tungpe sipata dipicang ibana. Tungpe sipata dilicing ibana akasula haja hatoni dang na pamatehon tujuan ni rebata alai na panguluhod do na jolo iba dipicang bapak niba do asaringgan memang duaingon hati-hati do mamicang apalagi guru orang notik peri dokok kate itu mengalu tu polisi tokit dia duhon ngi mebir na manuai ngah ka guru ipasop puna masongoni angguna jolo nang boy songoni. Aholan ni lopi baju ni ba songono ni terodo guru ni ba nisi sepudi ternyon ni ba ditarik nyon sepudi subuh iba mangalo lam nak patong hacip pa ahai hacit mahu ruai sunau mahu baiko hacip pa aha hacit soma butinikan torsona mudope nakan jora mapa jora bino to kasalan ni ba ka sepudi do na jolo turi licing ko kan itu licing bapak ni ba di ba molo salah ilcingku bajiba ada mungkin dendam ibadah dendam tu ini ciko iko kualu ko tu polisi padang emolonia lu tu polisi balasi baru takut tokan lo dapalai picang bapakmu la alu nom bapakmu toring ngaru muse turi muruki do na jolo dilicing alai dang na pamatehon erang anak kiama na jolo molo salah bapak ni turi pasak-pasak kan. Ido kan baru mati mau dituri pasagi geleng ibu sampai mati tangarungi kada de batape songoni do dilicing ido kan dipaingot jala ido bangsa Israel dilicing nasida dipaloas nasida terbuang tu Babel alani dosana do saya mangalo saya manuda anu ngadipilih nasida gabe bangsa nania siam gijang rohana neang rohana tu hatani de bata jala di sobbana sida de bata kana-kanaan alap makmur nasida pitur dagar itur dipangyahon guguna dipangyahon hamoronna dipangyahon hamalonna mereka lupa kepada Tuhan marah marmia po itur nakan itur disuruh do bangsa nasing halak Babel mamicang paingoton halung torin nakan di simana sida kamang do tamu kenang makilalahon ido menedok nasida nakaningan disadari nasida di sei ala yang di ayat 10 di bahini ho ali anak ni jolma dok matu pinopar ni Israel ia hata muna songonoddo molonang manginona pangalosion nami do dosa nami tuhami pola tung madate hami binani behama pabahenna mangulu do pehami nakan mereka sadar disadari dosana ewanang mangul do pehami disimak kamang dota makenang kehadiran ni huria kehadiran ni ruas ni huria dipakai debata lahu patuguhon rohanya kadongata na tersorna kaninga mangulaon hazahatoni dipatugu dipaula muse haporsion nai tajaha makamang dota makenang ayat 10 sade rak majohita majaha gugu matajaha sada 2 tolu
Dokma tunasida. Songon sitong na mangulu au ninna Tuhan Jehovah. Tung na solomodo rohaku mida hamatean ni halak parjahati. Soikon mida hamumula ni parjahati tumadikod dalam neinian. Asa mangulu ibana. Atong say mulak mahamu tumadikod dalam muna akan najahati. Puasa tung tagonan mati hamu ale pinopar ni Israel. Sangat luar biasa teh. Tuhan memberikan kesempatan untuk berubah. Cani marak nang nataboto, molo dipicang debata, molo dilicing debata, bukan dang nasa pamatehon, alias mangulu do. Imedok kanakane puasa tung pilito Muhammadiani. Jali donang na perpudi nang donon turpukot kita kamang do tamu kenang. Kalau ada kehidupan, mengapa mesti harus memilih kematian? Tapi li mahanguluani. Kita nang mangulu. Tapau ba marohatta. Jala molo dipicang dong atai hita nak pe hacit nang pe paet. Batole mah. Tadok mamauliati tutuane nang pe macai borat si tutu madok mauliati tutuane la dipicang. Ai buru gami marara buhi ido kan. Buru gami marara buhi molo dipaingot. Saya pitor mohop bo, mu baru pitor tiba-tiba mohop nyon. Si pareon nibon, molarong dong apa ingoton. Marara buhi, mohopon, gelisah. Rotak kanang sini ale satu kidoi. Dung beberapa hari kemudian, tasadari. Mulak kita mose, pajupak kita, tu nama micangi. Gudang gosongoni, medokon, tuani doida di pengot tua moleate mah. Kan ido? Ido tahe, ol doang gosongoni. Kenapa? Naso hero di jalur hamu hata songoni. Ido tahe? Ido kan? Berarti sotik goro nagudangat doro dendam perbugoron. Unang mate. Parholong iro hama ita salu. Nah te ametok kamu juga gue amen. Mungkin dak seminggu naik, 2 minggu naik, sebulan naik. Bak kamu kita depan, pajupang. Mulai tim apa? Tuan doi pengot to apa? Anggo songong ngarai pengot to dak nahuboto be. Ada itu seperti itu. Bido dah. Itu kami kapat di tapi Allah songoni. Tuhan itu abang bah hubigi jamitami gabimu ba awin na. Tuhan itu hubigi jamitani amak padita si majut lagi gabimu ba aw. Tuhan itu hubigi jamitani inang padita burta soiti gabimu ba aw. Tuhan itu hubigi jamitani amak padita batu parai gabimu ba aw. Otik, gudang otik abi gudang babe. Gabimu ba gudang. Bidu dah. Tuhan itu hubigi jamitani situe gabimu ba aw. Tuhan itu ditangyak konau gabimu ba. Serong gosongoni. Takson nari, ada mungkin beberapa hari kemudian. Jala silok kamang do tamu kena proses pertobatan ni di paima-ima debata. Jala di simahita kamang do tamu kenang. Kalau ada pengampunan dan keselamatan, mengapa harus memilih dosa dan kejahatan? Menerima Yesus tentu kita sudah menerima Dia. Alain waing nunga mangulu kita di bagasan lomoni rohana. Adong do di hita hamubaun didirita dung tajakkon jala tahapor saya itu hatta Jesusi idora nagabe alus ta alusi mai di bagasa rohatta biak kamang do tamu kenang tesukube madorat rohatta dukutad da Jesusi adong gudiau namuba manang hot do peau mangalate maburai parwaroahon pahatahon maka suguhun olo do piau dang olo mardami tu ngaku jolma olo do piau mamau slau songoni molo arong pajupang do na maka suguhun do na huwa suguhun na iso makamang do tamu kena tesukube madirita berhiti turpuk jamiton asa mangulu hita nakaninga di bagasan lomo ni rohani debata intina nanang dohono di turpuk nakaningan kalau Tuhan menyediakan kehidupan kepada kita batapili ma hanguluani tapili ma haluauni ai tabudo rap do tuhata Yesus di padalan ni ngoluta sigano pari songoni manang di hamuna opat ate nalau majalo tohonan hasit tuaon tutu marulu-pulu mahamu marlas ni roha mahamu dangbe setiap botari hari Minggu songonon jam berapa kita learning dangi benangi ngabeto berbaju napot tarhamun nang dabah songon na tabunak kaningan gaya muna huida hudul stan na songon na ipadinggakan bido dah molo stan di calo situa bau harbet to bido dah bido di pengot
Arong gono pengoton nama saya tiki pembinaan ate. Memang molo nunga seminggu majalo tohonan burju dope halako. Burju hiat dope seminggu. Minggu kedua amoru be. Burju hian ape andot tolu minggu naik bauma hata tekanan ni hiani abe robah be. Na burjua ni. Burju hiat doi inakan maksudnya gabe pangalo inat tokan. Unang mate. Hok maha muda ate situa muna gabe situa na burju. Ay mani palagi muna dua kainangake. Tangido tole ma audok kotik rohami tu jabu. Memak situa dang adong gajina. Tangido dong gajina. Alai soi nama alas ni rohani akka situa pas tanggal 31 Desember. Pastor Mekel hamo. Ala rosi palas roha aumat to. Aido le kuria masih palas roha. Lagi do bedo dah. Ai nama burjunya kainata molo amatei situa terburju do kainata tanggal 31 Desember. Bah nang mula gohopa. Au baik ko pimda innat tokan. Atau kinairo nama tok si palas roha idangi bedo dah. Ko leono doi. Pa molo dangi leoni tanggal 31 Desember buru sapi tulu jom medok kata inatai di jabu. Sudah me pa jojor dosa ni amatai 30 tahun nasalpu hiaro nama saya kokku baru-baru saat kita songono nah memang luar biasa daya ngak mulak kainang dulu waktu baru-baru jadi kita pernah aku tersinggung kau bikin namu saya makan ya mangai pasar bisa dipengoti-ngoti jelas marwa munak kainang ake memang katar songon dadu halakun dadu kainat dari situ nih amak teh songon tete si daun ake majalo tohona namatta ini kan Alektor mersogo pe kamu kopi na tongat tokan. Songoni do nak kamu na dua kamat tom beniate las marohamu na dukung ya na dua nak kasituo. Sah ula tohonami. Ula nama tolpang lu itada. Botamu do ula nama tolpang. Hamu akan lahir resong melidokon ula nama tolpang yang sudah anu kari mapitik saotik seperti cangkul udah apa sedikit haru karni mol no matolpangon ate. Metil ping ning omajo ini masuk bahasa Indonesia nak pemano pinatorak tuhamu bahasa Indonesia ini nama tolpangon ula nama tolpang doita artinya kita ini tidak sempurna ya tidak sempurna kita ini alani sah ma ula tohonammi nak pemamolus ragam ni akahata ai ruason gogo madok katana do gogo madok katana hamu akasitui matto hape giliran ibana itu ro situa unang maawah inna do ai hamu pina masih dikirua songoni do Depuk kamu rohamu nakan elomo-lomo muna masih mendokon hata tu situa. Kalian sintua itu gimana nya kalian nakan nasonari mah hamu situa nangi ido dah. Molo mangido iurak kamu sitok kalau na hepeng lu ya KBPO ninna kan. Siang goruas songoni memang iko berengod do pasti ki pangeriti-riti ni bana. Tikitok ulu nei ro situa mangido iuran anga tu situa mapano bosanna. Lala pola na hepeng terus holan na hepeng terus hepeng. Batu mago mahamu tole matuha berpamati marwam. Sarong gosongoni ale unak pitorada sotung dendap pa pitor ceru tamera. Anggo salio tuk suja di hupangido iurammu. La mati pita hokol suja sotungin hamu ati dang boy songoni. Tangyak kodak karuasmu. Harus itu sudah kita pelajari. Doakan itu. Alanido di kita memang kita pagodang wakacalo situ ada kamang do tamu kainang. Mulubui nian saya ada situa ba minimal masa 15 kakak itanggung jawab ibana sektornya asa bui tada eno engon hola sada bahkan bohado benon na manada ruas mar 100 kakak hola sahalakna bidu dah ba hola nima lusna asal maseha amang hola nima HP ruason butuh sapaan sapaan ada yang maksud atong nakaning sotung jangan bawa lotak-lotak ya ke rumah ruas. Kalian lotak-lotak pukul-pukul itu. Ketok. Kenapa nang? Ini kan iuranmu belum. Mana? Bangun nang atong ake bosotung lotaki huru sih. Denggam mate di bagasan halap boho, tetap di bagasan halap boho. Pengot tamuda hamu akainon. Mula agak leleng akamaton, anak siang una dua dah lotak kamon, nasida di gereja. Sotung muruk kamu. So tung irokok kamu harus isi maho modom, paditai madongammu. Nah, misi maho minum, isi maho modom. Unang beroho tu jaboni namu aga ya mang. Unang ate. So tung roak kasituan,
tunggu tanggal mainnya 31 Desember. So tunggu sampai nanti. Ate, leono deh. Tapi nanti kalian dua enggak usah ada minta itu. Anggua kain atau nanonang inak situon awajari memang. Tanggal 21 ikon argaro benom makamatay. Amplok may at tanim mudo nyom mapada ali gugu tiup itu tuh kan. Ini gugu tiup. Bapa apa yang tunggu dama. Ini Pak ya si Palas Roha. Gak tahu kamadok si Palas Roha, inilah ya si penggembira kita tahun ini. Ido. Bahamu piat tong tertiup pamu ate. Tole mak tanima tole mak horas-horas pada itor Pokemon. Tor namu tong atelas marohamu na ate da. Jadi margogo matabba mabilangan li situatan waeng. Jala ido nang program huriat tamartabata banyan. Aka calo situon. Rade marohamu da taburu aka situa kamang do tamu akenang tabohian. Bere kamu banyak kena berbaju nabotaran ya kan nih. Begak gue bere kamu nangi. Tongam, biru dah. Pumani. Arong na merana, arong na botarna, biru. Aido mende songoni horo alis na dibain na julu, na botar. Yes rohana kan. Ale arong na merah. Tadamun na meron. Ba sabarani tong idol kan, sabarani do. Ai ruason bagugo madok katana do. Madok katana. Anno dak pitoro madulo, ido memili-mili do situe. Soharo tuja bunami, inamu saya makan. Soharo tuja bunami. Asubinoto situ anamion. Nagi jangan rohana inamu saya mak. Jekon mekel lu mutu situ ada, itu ruas dah. Tapi jangan terlalu banyak senyum. Citiak lewat ruas. Jangan gitu, ya. So tunggu besalan non. Iya singin non. Tunggu besitu holan mekel gabi babi riba so tunggu gabi. Ate. Kamu pihak kamu nanti akai nang bere kamu jauh kamu na dua unang silang nomor tupul kamu bere kerja tuau. Saya duk mulu duk yang nomor tupul lo kari. Mulu mekel halakot turuas na, sotungi bete yang mujabu. Ida, iya turuas ini ho mekel, ya tiba dak ho mekel sotungi. Ayo lo tutu songoni, aji wabe no nate, saya dipaksa bikom mekel baru beno mekel, meidu dah. Aji babe no nati kosong ni bekom mekel di batu ruas. Dah mungkin iba murhing, malu murhing iba tu ruas dicaki do. Waduh situ tak kya mekel. Nama hua don. Pelagi kami kapat dita. Nagi jangan ruan ipat dita. Tak kya mekel leban kapal laut tik. Namu saya makan. Ternak kok kono nemadok nang kapal laut tik. Atau manja pidai. Namu saya makan. Alai tiki pidai dapat dita. Batong gue jalang-jalang kan. Ayo memang. Olong nyirohan di ruas sih. Jadi itu karena cinta kasih ruas ya. Ikutlah kalian. Jadi hamuna dua piatong amaya teh. Bawalo mekel nyok kalau kunda dua turuas amai baso tunggabe nabohado gabi amatani halakat bi parkele ho ibadang so tunggabe nahamu ate mekel lo dang boy muring dang boy dohono ni ala kunda dua maaf ya mang aku kan udah ada yang punya jangan betororan nur si de mutuson amang ku tarik masih tuan ni besi tiap pinarik kelan maaf ya sudah ada yang punya emang iso jangan ya mekel lu amate. Jadi duku kamu dah tugas di situ ayo ba memang akka situon ba benonate hamu akka keluarga da sileleng go mula ari minggu nai alai dak kalaki mak beni hitaro mak beni ba sileleng mulak ayo madah ebo tamu nangi patore-tore kepengon sapi habis hu mamar nonangi si patao lo nama halako salah buat kopi ni dong anak. Isor do kopi na gabi salah buat dinu pa butin. Kopi ko di ba iro ato ka sala. Gamergat tinama. Enak kinata peliliku hepengi gupu-gupu. Iro kal beli matong ipatigor-tigori. Subuh halak ko madokon. Dietong. Nason. Segini ya, segini. Terlihat tu bedahara. Udah pasti ini, udah kalau nggak percaya kau, udah hitung sendiri. Dan boy dohonon na. Bekon itu ngonna doi ipatigor-tigor. Asura rakana merai sudah durung-duruk tamanaksi napiolek maju tugijang nangi, napiolek tugijang maju. Enake kuning-kuningan ning maju tahe nangi. Ale ringgat tabain halakop pinak pola merjum-jum mengitungi. Pola merjum-jum. Cukup tertetes kan. Sak. Nason. Bidot tong. Habio daong. Asing gope maruro ke patigor-tigor hon. Asing gope mamas pasi. Nah, ikon pas-pasan na ron. Nangi, asing gope manggujei. Asing gope manurat. Apalagi panurat pelean, bawa parpudi mulak. Jibu itu patang sitangi sositua, beta-beta mulak kiba muloni, mulak ceng-cengi marupani. Alibana matuk parpudi, beta mahola salah ngadi sita tinggal muloni ngon.
Bubui do aleo daong. Holong gorohanya ke situa tu akarongan na situa. Amen. Ditanya ko kamu akarua sida. Unak kolan. Si tahu mangidu hamu tanya ko kamu akka situon. Asa margogo sehat jalan terus na sida. Di bagasan las niroha lahu mangula tohonan hasituan na. Selamat madihamu Tuhan tama nama semas kita saluna. Amen. Mulai matung hadi hatam na pengotok kami. Asa barani hami Tuhan paingoton akka dongan nami na mangulahon dosa hajahaton ai ido persuromu tu naposom si Hezekiel ido nang persuromu ali Yesus tuaka naposom tuaka sisiam lasongoni nang tuaka huria nang tuhami akka si utoko ajari pergugui mahami Tuhan lahu pengotoni lahu mangulahoni ai holong ngiro hado Tuhan na pinataridahon molo olo hami amit cangak kolongan nami na mangulahon hasalam ali Yesus sepatugu rohanami lahu mangulahon hilumobiak karuasmu asa toktong na sida di bagasan hapor siaw lahu mangulahon persuromu lahu pengoton akka dongan na mangulahon na sala Tuhan pasu-pasu maka ruas mo naromar minggu di tikyon saya dong do Tuhan ya dong pergumulan na hasusan na si pikiran na manang dia pi Tuhan buat me getio me las ni roha mula na sida no sia gerejaon marulupulup marlas ni roha na sida alarong do wali Yesus na toktong madongani mangalehon tu na sida sonang ni roha do las ni roha ala ni marsugot do sa minggu tujolo tu dia pia karuas mo borha mangula-ulon na beraktivitas do takana sing nei di bagasa pangaramo tiyo mo manasida le Tuhan. Lasong ini nang akka ruas muna di bagasa parsahiton amang jeha sibuan boru sida butar rihelle papahan nyonya sinaga boru tabba akira damanik koklas hamonanga purba nyonya manurung boru siregar Erika demak malau amang C abarita doho takana singena sotar surak warna di buku tiktingon ali Yesus tuk do huasom madok hata si sadok siap banua gijang mangalihon hamalumot tu nasida pamalum manasida Tuhan naksongoni akka na marhabok ni roha di parmodding ina tua-tua nasida di bona pasogit say homa Tuhan toktong na mangapuli roha nasida samar gugu nasida Tuhan di parsirangon alani hamatean dohot na toras nasida pastor rohanami dia puli horo nasida Tuhan akka yana komupe na sumar hasohotan nang tu umurna patongom matuna sida sirokka lumumi maka keluarga baru na soharu roro petu hapaso-paso pari anak kononi tu doa sini rohamali Yesus mangalihoni tu nasida ditikina Tuhan ditikyo marlas ni rohami o pak ma calo situa nong learning na sailon nai majalo tohonan hasitua ma ditikyon Tuhan hodo nama milik nasida hodo nama nuru nasida alani patau pargugui jala perbisuhi manasida mangula tohonan hasit tuau ni asa marlas ni roa Tuhan jala dengkap pakubasion itong-atong ani huria naksoni pe keluarga marlas ni roa nasida toktong pinu jemaah guar maliamang ala di bagasa Yesus Kristus Tuhan nami martangnya kami tuho amen tajak kumatan debata maret demahita laos tapasa ma piliata tu debata. Di dalam Yesus tanodo orkau tahi holong di rohana di pasang namura luhuti benton dinai dum di sesa utangi dosa tai
pestaran nasu turuni Jupang dong sesenai noni Hani rohamu sude Parahon manunga tahabe Hani donang jorok be Paraku jolonarungan sude Dongan Pinarugani tuhat tahi Tahun dingin apoy nang liluhi Asalam pamilu at talang ture Amaholo limanong at kami Hahaani rohamu sude Naarahon manungan tahari Hangin daw ng jorokbe Para ku jolonarungan Di hamurwas ni huria noeng masuk mahita tu ulaon pasahat ton tohonan hasituaon marede mahita tiki marede laos roma tu jolo kamanami nanami nalao majalo tonan hasitonna songoni nang kamanami nanami situa 12 halak naong di totopokinan marede mahita. Atam tu si sehangu Atong nasinado Muse parhiteangu Lau pararatoni Nuaing tatangi homma ima atura peraturan HKBP taringot tu situa najinahahon ni martau. Peraturan HKBP taringot tu situa. A. Pangatusion. Situa ima nama jalo tohonan situa sian HKBP marhite-hite padita resort hobar tu agenda HKBP. B. Syarat gabe situa. Ruas nama melehon dirina gabe situa di huria. Naringga sembar minggu dohok mandohoti parpadadan nabadia. Naso hasurahan pangalahona. Na umotikna marumur 25 tahun, hipas roha doho pamatangna,
ngamolus pendidikan na umotikna SLTP. Na pinilit ni ruas siang tonga-tonga nasida tinotopon ni raport parhalado partohonan. C. Ulau na asing ni natar surat di agenda HKBP ima patupahon padidion nahinipu patupahon statistik ni ruas di lungguna manang wik nabe maddohoti sermon dohot rapot ni situa pasahaton pasu-pasu sopola mangapehon tangan mauliate. Hamu aliak kadongan na sahurion. Dida hamudo nuaing dongata na jongjong dison na itapilit bahe situa di tonga-tongata. Naing pangidon na sidama pasu-pasu siang tuhatai asamargugu na sida mangulahon ulaon na sida. Atong tabege majolo pangaripunan ni ulaon ni situa. Pangulan ni huria do nasida mamata-matahon dongan akan na pinasahat tu nasida dohot mangaramoti parangi nasida. Molo di boto nasida na hurang ture parangi ni manangise ikop picangon nasida doi manang pabuaon nasida tu guru dohot tu pardita asa dipature. Maddas-das dongatta tu parmingguan dohot manakasi alana ubain nasorok. Maddas-das anak boru sikola asa odop rok. Manikir akan namar sahid jala paturehon narikot tu nasida dohot nasa natar patu pasa. Alai narumikot pasingoton hatani debata tu nasida dohot tu mangyakosa. Mangapuli akan namarsak paturehon akka nadangol dohok napugus mangapuli akka si pilibegu akka parugamo na asing dohot akka nalilu asa dohot marsaulihon hanguluan na pinatupani Tuhan Yesus mangurupi paturehon akka guguan dohok ulaon narikot tu harajaon ni debata oppe hamuna hinaholongan. Naik takas boto on nami burjuni rohamuna mangadadoti ulaon hasitwa ni dibaheni alusi hamuma na husukut tonon tuhamu. Naolo dohamu mamarangihon parangi natama di jolo ni debata doho di jolo ni jolma. Naolo dohamu majalo ulaon hasitwaon songon na hupajojor odeng tuhamu. Naolo dohamu mangaradoti sude sian nasaroha doho sian nasagogomuna khobar tu hatani debata molo sadaro hamuna mangoloi jala marpadaton sudenai di jolo ni debata doho di jolo ni dongat taon dok hamuma. Surat penahbisan penatua Resort Bogor Distrik 28 Deboskap dengan nama Heni Andina Melita Simbolon akan ditahbiskan menjadi sintua atau penatua HKBP pada tanggal Minggu 10 September 2023 di HKBP Bogor Resort Bogor. Ayat firman Tuhan dari 1 Timotius 1 ayat 12. Aku bersyukur kepada Dia yang menguatkan aku, yaitu Kristus Yesus Tuhan kita. Karena Ia menganggap aku setia dan mempercayakan pelayanan ini kepadaku. Usahakanlah supaya engkau layak di hadapan Allah sebagai seorang pekerja yang tidak usah malu, yang berterus terang memberitakan perkataan kebenaran itu. Amin.
Atong masih jalan mahita pabua hok ni pada munai jala pabua naolo hamu mangula ulau ni debata rap dohot kami. Ale henni andika boru sibolo. Upasa matuho tohonan situa di Huria Kristen Batak Protestan HKBP Bogor mar hite goar ni debata ama dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni todi porbadia. Amin. Sai dipatau Tuhan debata aman itu hatta Yesus Kristus mahamu marhite-hite tod di purbadia maka burjuhon siulau muna na pinasahat Tuhamu sadarion asa marsangap debata di tonga-tongani kurianai. Amin. Surat penahbisan penatua Resort Bogor Distrik 28 Deboskap dengan nama Leni Marlina Limbong akan ditahbiskan menjadi sintua atau penatua HKBP Minggu tanggal 10 September 2023 di HKBP Bogor Resort Bogor. Ayat firman Tuhan dari Yohanes 12 ayat 26. Barang siapa melayani aku, ia harus mengikut aku, dan di mana aku berada, di situ pun pelayanku akan berada. Barang siapa melayani aku, ia akan dihormati Bapa. Usahakanlah supaya engkau layak di hadapan Allah sebagai seorang pekerja yang tidak usah malu, yang berterus terang memberitakan perkataan kebenaran itu. Amin. Atong masih jalan mahita pabua hok ni pada munai jala pabua naolo hamu mangulahon ulaon ni debata rabdo hot kami. Alelen ni Marlina Limbong upasa matuho tohonan situa di Huria Kristen Batak Protestan HKBP Bogor mar hite goar ni debata ama doh goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus doh goar ni todi porbadia. Amin. Sai dipatau Tuhan debata aman itu hatta Yesus Kristus mahamu mar hite todi porbadia maka berjuhon siulau muna na pinasahat Tuhamu sadarion asa marsangat debata di tonga-tongani kurianai. Amin. Surat penahbisan penatua HKBP Bogor Resort Bogor Distrik 28 Deboskap. Nama Calvin Sumander Raja Guguk akan ditahbiskan menjadi penatua Huria Kristen Batak Protestan di HKBP Bogor Resort Bogor Sektor Peniel. Karena anak manusia juga datang bukan untuk dilayani, melainkan untuk melayani dan untuk memberikan nyawanya menjadi tebusan bagi banyak orang. Markus 10 ayat 45. Usahakanlah supaya engkau layak di hadapan Allah sebagai seorang pekerja yang tidak usah malu, yang berterus terang
memberitakan perkataan kebenaran itu. Atong masih jalan mahita pabuah ni pada munai jala pabuah na olo hamu mangula ulau ni debata rabdo tami. Ale Calvin Sumadar Raja Gugu upasaha matuho tohonan situa di Huria Kristen Batak Protestan HKBP Bogor mar hite goan ni debata ama doho gornya anakna Tuhan Yesus Kristus doho goar ni todi purbadia. Amin. Sai di parrohai Tuhan debata aman itu hatta Yesus Kristus mahamu marhite-hite toddi porbadia maka burjuhon si ulau muna napi nasahat Tuhamu sadarion asamar sangat debata di tonga-tongani kurianai. Amin. Surat penabisan penatua di Huria Kristen Batak Protestan Bogor, Resort Bogor, Distrik 28 Deboskap. Nama Alvarez Abidin Sianturi akan ditabiskan menjadi Sintua HKBP Sektor Galilea. Benarlah perkataan ini. Orang yang menghendaki jabatan penilik jemaat menginginkan pekerjaan yang indah. 1 Timotius 3 ayat 1. Usahakanlah supaya engkau layak di hadapan Allah sebagai seorang pekerja yang tidak usah malu, yang berterus terang memberitakan perkataan kebenaran itu. Atong masih jalan mahita pabuah ni pada munai jala pabuah naolo hamu mangula ulang ni rebata rabdo tami. Ale Alvarez Abidin Siaturi upasaha matuho tohonan situa di Huria Kristen Batak Protestan HKBP Bogor marhite-hite goar ni rebata ama dohok goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dohok goar ni todi porbadia. Amin. Sai dipatau Tuhan debata aman itu hatta Tuhan Yesus Kristus mahamu marhite-hite todi purbadia maka burjuhon si ulau muna na pinasahat Tuhamu sadarion asa marsangap debata di tonga-tonga ni kurianai. Amin. Tong mengadop turuas mahamu. Hamu akadongan na di Huriaon jakon hamu manasida di bagasad dami sude mahitaon manggogo tumangyakon nasida asa majadi ulaun nasideh huhut makorhon hasangapon ni tuhatta. Jakun hami mahamu situanami rabdohot keluarga hutangnya kok kami mahamu asa toktong di pargugui jala di pasu-pasu tuhatta hamu lahu mangula ulaun hasituan muna huhut makorhon hasangapon ni tuhatta. Martang yang mahita Ale Tuhan debata amanami nani banua gijang mauliate marohanami tuho alani asini roham yakka dongan namion
Sai tabai matu rohana sida akka sileon lehon ni toddi purbadia. Asalam marroha jala margugu nasida mangaradoti tohonan nasahatu nasida. Asima roham doho disude ruas ni huriamon. Asalam hot haporsion nasida be jala lam ture parangi nasida mangihut toko. Sungguli marohanami asa masih haholongan. Unang adong si picangot di hami asala merarat hada jaumu jala marmulia warmu nabadiai. Amen. Udul mahamu saluhna acara namangihut masa tamima tu sekretaris lahu mengatur khosa. Amang inang saat mahita tu na madokhata na parjulu madokhata sahalak utusan sintua naung majaha manjalo tohoran situa ima amang sintua kalpin raja guguk upasahat tamima tu amang. Diamu amanami dot inanami dot akayan akon nami sekolah minggu upasa tami ma selamat hari minggu ma dita saluna. Tamado hita madok moliate tutuhata perdengan basai disiala denggado mardalan akka parmingguota di bagasa sadarion tarlumowi ma di acara napasaton tohonan hasituaun sian huriatta dihami opat halak imanak kiningan nong diuluhon ni amang uluan alani pasat tami ma mauliate perjulu tu amang uluan pendeta Anwar Nababan nang songoni tu amang padita Simanjuntak dohot inang pendeta Rebecca Hutasoit nang songoni amang pendeta Robin Batubara naung marnaloja mengajari kami 2 tahun learning nasa laon. Jadi saya tuhat tamana mama sumasu akan naung diajarhon ni amang padita do inang padita asabui kami margugo lamar bisuk lau mangulaon akka ulaon tohonan. Laos pasaton nami dotong hatamoliate tu amang inang parhalado situa ni HKBP Bogoron natotong mangalian tuhami arahan dohot saran nang songoni dohot pangajarion di tiki hami learning bohado mangulahon akka ulaon naning si ulaon ni situa di bagasan huriatta hupasa tami dotong moliate godang dihamu saluhu na ruas ni huria naung mamilit tami gabe pangula di huriatta tarlumobi ma dihamu ruas ni sektor Piniel, sektor Galilea, sektor Nasaret nang songoni sektor Karmel. Saya totong ma buan hamu hami di tangyang muna asabui hami mangula di sektor ta masing-masing di bagasan nadenggan. Jala tarlumobi dihamu saluna keluarga nami. Saya lemah tutu dukungan di hami asabui hami mangula doh denggan. Soalnya dok ni amang padita nak keningan ula-ula nama tolpang dodo hami sian kesempurnaan alani di bagasan hagaleon do tahurangan nami jakon hamu mahami gabi situa namangula di ruasta HKBP Bogoron. Mulai ate mahu pasat tami di hamu saluna horas madihita. Madokhata sahalak utusan parhalado ima na pinasahat ni amang situa Fe Limbong.
Shalom. Selamat hari Minggu ma di hamu amanginang nawa holonge hami. Parjulu sahali tamahita madok mauliate tua mata perdingan basai. Ala asi dohot holong de rohana nama ngaramoti hita sian arinang salpu sahatu sadarion. Boy hita marhahi pason. Parjulu sahali donon nami tu amang uluan hata mauliate ima padita Anwar P Nababan MTH songoni amang sit padita Samuel Simajutak STH tu inang pandita Rebecca Boruhuta Soit MTH songone nang amang pandita Robin Batubara MTH maulete gudang ma di pasahat rohanami tuhamu amang inang dilehok kamu tikimu do pikiramu lau mengajang-ajari dongan nami calon situa naung ditabalhon apala disadarion kurang lebih 2 tahun pengajari ommu do bimbingamu tunasidah tangan marna luja hamu mamudai jada tarida ma ditikion di bagasa minggu tanggal 10 September 2020 di Parmenggota pukul 10 nunga majalo tohonan hasitua dongan nami ima amang situa Kelvin Raja Guguk sonari ngasitua mangdah abalong becine mangiuk mamuse tu amang situa Abidin siaturi mangihut di inang situa Heni Bursibulun songoni manang di inang situa Leni Borulimbong selamat madihamu naupat nungatung takas dibigi hamu nakin di acarata sidohonon nami hami songon dongamu parhalado tung masailas rohanami nungata badongan nami lau mangula di huriaton anggiat ma huriaton lam tu majunya lam tu denggana nunga lam torop hita na mangula di huriaton jadi panggilan nami tu keluarga inang amang songone nang yanakon nami sadarion nung awad dapat tohonan situa mama papa totong mangidohami asa totong leho kamu motivasi semangat asa boy nasida mangulahon tohonan nai doho denggan sone nang dihamu amanami inanami ruas ni huriata hagabepi Bogor totong dohami mangido asa bok kamu ditangyangmu hame parhalado ni huriata margugo hame lamang ulahon nami jala marsanga matuhata songon hata parpudi sian hame nong parjulo madapot tohonan situa tuhamu dongan nami naupat pesan kami jadilah sintua yang diberkati dan menjadi berkat bagi dunia. Sarinai selamat bergabung Rakmahita mangula di huriat tahun. Songoni mahatana jepek sia kami mardongan mauliate tapuji matuhata. Horas. Tamai tu hatta tauduti macarata kamang do tamu kenang marid di mahita laos jongjong mahamu saluhna. Nabi
pasama peliata atau pungon tu bata martangi yang ma kita ale de bata manami na di banua gicang khodo hararuan ni saluhut sireo lehon naringkan doho nasa ulibasa na mauliutus upasatami masian nani lehon mitu hami pilihan nami tuho saya jalo mega bewa nahut sus di jolom pasu-pasu may jalara moti asa hupar hasiak kami pilihanon pati bulhok karajom mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion buhay marohanami marhite-hite tordim asalam utadahami gurang ni sileo lehon mitu hami asalam girgir kami madok mau diate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Manami na libanua gijang saya benar badia magwarm saya Roma harajom saya sao malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang lehomatu hami sadarion hangulua siapare saya sama dosa nami songop panesanami di dosa ni dongan namar dosa tu hami unak kami tugihon tu pangujunan palua mahami sian pangago di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho di sodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho di depakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaorhon ma damena tu todim. Horas madita tujulo mahamuan norwa kamang dotama kenang lau pasatun ucapan selamat jongjong mahami di yolo altarong latim.